Hal-hal yang kita anggap biasa dalam kehidupan kita sehari-hari, misalnya ngorok, makan dalam porsi banyak, dan lain sebagainya, ternyata bisa menyebabkan gangguan saluran pernafasan kita. Di tahap yang lebih parah, gangguan ini bisa menyebabkan terjadinya henti nafas. Apakah sahabat Mika mengalami atau pernah mengalami gejala gangguan saluran nafas dan bingung harus konsultasi kemana? Yuk, ke Counter Sehat, konsultasi dokter sehat. Halo sahabat Mika, salam sehat untuk kita semua. Saya Dr. Kristiawan Abri Rosadi, dokter spesialis telinga, hidung, tenggorok, bedah kepala leher di Mitra Keluarga Cikarang. Selamat datang di Counter Sehat. Nah, pertanyaan pertama. Apakah mengorok karena gangguan saluran nafas? Jadi, ngorok sendiri itu ada kategori atau spektrumnya. Dalam konteks gangguan saluran pernafasan, ada gangguan yang dikenal dengan istilah sleep disorder breathing. Gangguan ini ada tingkatannya, mulai dari ngorok yang tidak berbahaya sampai yang berbahaya. Pada prinsipnya, alasan kita ngorok adalah adanya sumbatan pada saluran nafas kita. Sumbatan inilah yang menimbulkan getaran dan suara dengkuran. Nah, sebagai dokter spesialis THT, tentu sudah menjadi tugas saya memeriksa jalan nafas atau saluran nafas mulai dari hidung, tenggorok, rongga mulut, leher, sampai dengan pita suara. Dari beberapa kasus yang ditemui, gangguan saluran nafas ini bisa diakibatkan oleh sleep apnea, obesitas, gangguan metabolik, hipertensi, dan lain sebagainya. Selain itu, memang ngorok pada umumnya tidak berbahaya. Namun, jika sampai terjadi henti nafas saat tidur dan durasi mencapai 30 detik atau lebih, kita harus waspada. Karena ini adalah tanda dari obstructive sleep apnea atau henti nafas pada saat tidur. Nah, pertanyaan kedua nih. Apakah amandel menyumbat saluran nafas? Jawabannya tentu ya, baik amandel orang dewasa maupun anak-anak dapat menyumbat saluran nafas kita. Jadi, amandel baik yang di belakang hidung kita atau yang disebut adenoid dan amandel yang ada di rongga mulut kita yang kita sebut tonsil merupakan salah satu penyebab dari sumbatan jalan nafas. Gangguan ini ditandai dengan ngorok, baik pada saat kita tidur atau pada saat kondisi tidak tidur, misalnya pada saat kita bernafas biasa. Jadi, kalau sahabat Mika atau pasangannya atau anak-anaknya sering bernafas dari mulut, pilek tidak sembuh-sembuh, bicara seperti sengau, ditambah ngorok yang seperti tidak wajar, serta ada rasa mengantuk yang berlebihan di siang hari, sebaiknya tidak perlu ragu, segera periksakan ke dokter spesialis THT supaya segera ketahuan apakah ada gangguan pada saluran nafasnya. Masuk ke pertanyaan ketiga. Turunkan berat badan, atasi gangguan saluran nafas. Nah, ya ini juga sering ditanyakan. Sebelum membahas soal diet, kita harus mengetahui dahulu kenapa berat badan berlebih dapat mengganggu saluran nafas kita. Ketika kelebihan berat badan, terkadang penumpukan lemak itu ada di seputar area leher, sehingga mempersempit saluran nafas. Namun dengan catatan, bila rongga lain tidak bermasalah. Inilah pentingnya memeriksakan ke dokter spesialis THT. Dengan memeriksakan diri, sahabat Mika bisa mengidentifikasi akar penyebab masalah dan penanganannya. Lalu, untuk penanganan, pada prinsipnya ada dua metode, baik non-invasif atau tanpa pembedahan, dan invasif atau pembedahan. Penurunan berat badan dengan berbagai metode program diet termasuk dalam penanganan non-bedah. Jadi, sahabat Mika yang merasa saluran nafasnya terganggu sekaligus bermasalah dengan berat badan bisa berusaha menurunkan berat badan melalui pola makan sehat dan olahraga rutin serta konsisten. Sahabat Mika juga bisa berkonsultasi dengan dokter mengenai program diet yang tepat untuk sahabat Mika sekalian. Sahabat Mika, sebelum lanjut, jangan lupa subscribe channel ini
Untuk tahu lebih banyak seputar gangguan saluran nafas dan berbagai tips kesehatan lainnya, yuk datang ke Counter Sehat, konsultasi dokter sehat. Pertanyaan keempat. Gangguan saluran nafas bagian atas, apakah harus dioperasi? Nah, ini menyambung pertanyaan sebelumnya ya. Gangguan saluran nafas sebenarnya bisa diobati tanpa operasi. Namun dalam beberapa situasi yang parah, gangguan ini harus ditangani melalui prosedur operasi atau pembedahan. Indikasi sahabat Mika harus operasi adalah jika setelah diperiksa oleh dokter spesialis THT, ada pembesaran konka hidung, pembesaran adenoid, dan amandel di tenggorok yang terbukti menyebabkan sumbatan jalan nafas, dan sudah dicoba maksimal dengan obat-obatan oral dan spray hidung, tetapi tidak didapatkan hasil optimal, maka pembedahan menjadi pilihan untuk membuat jalan nafas dan saluran nafasnya tidak tersumbat. Pertanyaan terakhir. Apakah gangguan saluran nafas boleh olahraga? Ya, tentu saja boleh berolahraga dan justru sangat disarankan. Namun fokus olahraganya bukan olahraga yang kompetitif. Jadi target olahraganya adalah menurunkan berat badan. Selain itu, jenis olahraganya disesuaikan dengan kondisi tubuh kita masing-masing. Sahabat Mika bisa berolahraga mulai jogging, bersepeda, bermain bulu tangkis, dan lain-lain. Mulailah dengan intensitas ringan dan yang paling penting, konsisten. Sahabat Mika, terima kasih sudah datang di Counter Sehat. Semoga informasinya bermanfaat buat sahabat Mika ya. Buat yang masih punya pertanyaan seputar gangguan saluran nafas, tulis di kolom komentar, oke? Kalau ingin tahu informasi menarik lainnya seputar kesehatan, jangan lupa datang ke sesi konsultasi dokter sehat berikutnya ya. Sampai jumpa! Mitra Keluarga, Life, Love, Laughter.